Республикӑра пурӑнакансем лӑпкӑ ҫывӑрма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре преступленисен йышӗ чакса пырать. Вӑтамран ҫак хисеп Раҫҫейре тата Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пулса иртекен айӑплӑ ӗҫсенчен самаях пӗчӗк. Иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсем ҫинчен право йӗркин координаци канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри чи хӑрушсӑр вырӑнсем Елчӗк тата Комсомольски районӗсем. Вӑтамран 10,000 ҫын ҫине 11 преступлени пулса иртет. Чи йышлӑ саккун йӗркине пӑсакансем вара Шупашкар хулинче тата Куславкка районӗнче пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен нумайӑшӗ пӗрремӗш хут мар айӑпа кӗреҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов пӗлтернӗ тӑрӑх республикӑра пурӗ 6000 ытла ҫынна тытса чарнӑ. Вӗсен тӗлӗшӗпе 9000 ытла саккуна пӑснӑ тӗслӗхе шута илнӗ. 75 ҫынна вӗлернӗ, 200 ҫынна йывӑр амантнӑ, 49 хут ҫынсене тапӑнса ҫаратнӑ, 301 хут пурлӑха вӑрланӑ тата ытти те. Экономикӑра пулса иртекен преступленисене хытарас тесе чылай тӑрӑшнӑ, 100 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, коррупци енӗпе 500 преступление палӑртнӑ, сиен кӳнӗшӗн айӑплӑ ҫынсене 523 миллион тенкӗ тӳлеттернӗ. Канашра хальччен уҫӑмлатман самантсене те пӑхса тухрӗҫ. Йӗркене сыхлакан программӑсемпе ӗҫлеме укҫа-тенкӗ уйӑрма чармалла мар, мӗншӗн тесен ҫынсен пурнӑҫӗпе хӑрушсӑрлӑхӗ яланах пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов.